Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabil mubin. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Al-ayah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad imamil muttaqin wa khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati guru kita, panutan kita bersama, Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Haji Bukhari Akhyar, Ajunan Simulja Al-Mukarram Kiai Haji Afifuddin, Ajunan Simulja Al-Mukarram Lora Nurul Khaliq, terserta jana para kiai, tokoh masyarakat, tokoh agama yang tidak bisa disebutkan namanya satu persatu. Insyaallah Allah akan memuliakannya. Amin. Hadir di tengah-tengah kita pejabat pemerintah yang terhormat Bapak Kepala Desa Terapen, yang mulia Bapak Mulyadi beserta perangkat-perangkat ipon, undangan khusus, undangan spesial dari rombongan pisan bini tangki on Sirabu ipon dari Pekendingan, kami ucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bihudurikum fi hadzal makan al-mubarak. Ajunan setuju para undangan, muslimin muslimat rahimani rahimakumullah. Singkat bisaos para rabu dan gula kebupuan dua tugas. Pertama, atas nama Sahibul Hajah Tuan Rumah Bapak Jauzi. Nomor dua, sekretariat memberikan hikmah walimatul arsi. Si pertama, dan gula sebelum merespon dek kapunapa, si deti pamator torator dari ketua rombongan pisan bini siapa ni dibaki sarang lora ki puruh dengan panjang lebar. Dan gula atas nama Sahibul Hajah Pak Jauzi sarang Ibu Halimah. Pertama, sitong mator sekelangkung atas rabu ipon ajunan setuju utama ipon para masyayikh, para kiai pada datang ke semak otak besi jauh si soti hadir etapat Kak Dinto si Kak Dimas Sahibul Hajat tak aketui papelesan si langkung raja si bisi atau rakidak ajunan setuju, tapi kepegusan ajunan tak ke kelopai syaratan gula minangkah kalaban tanda kalaban pekus dan gula mator berdoa jazakumullah khairul jaza, amin Allahumma amin. Nomor dua para rabu, tentunah di dalam acara apapun mangkin kekurangan bagus dari tempat kidangan, terutama jadwal pelaksanaan walimatul ors, karena tenggule ya toret kol set tong tinggi pak ambian datang pokol setengah setong deti setengah ngatang pokol setengah dua berarti set secem kita ada tinggi. Nanti ini gabada mun gula lasta deh, karena gula mari konjangan ki buru. Kalau 12 gula toron iluk kuluk para rabu, telepon serang staf mahaya, kol setong ki ngebut dan gula. Alhamdulillah tepat waktu jam 1. Ki mantan bini kita datang antos ke dun. Taya. Nah, mon ki bohori peleman ni jaring konjangan pole. Mon gula setong man semakin setong di ruah. Nanti barokah. Amin. Melaka ditu tenggula nyon sapora. Jadwal cik ngondur ke adinto para rabu. Pasapur tinggi manter oleh barokah pengajian. Amin. Seterakhir iki Kak Dinto dan gula sekedar memberikan hikmah walimatul orsi ki puru bade dua hadis setong aropaki hadis dua ayat Quran siampun ibu dapat sarang ketua rombongan biar cerna biar nyambung ban ketua rombongan. Pertama, Rasulullah debu an-nikahu sunnati thank you akabin cepun debun Rasulullah tang lalampan dan cepun debun ulama tafsir ni kitab Majalis Susaniyah an-nikahu sunnatun marghabatun wa tariqatun mahbubatun. Pona pamaturan dari tarapan akabin nikah ibadah si paling cocok ke manusia, ibadah si paling cocok ke nafsu manusia cuma sitong ibadah akak leres pak. Manambi ibadah selain tak cocok ke bermanusia. Mau tak percaya solat tahajud sunnah roh, pakompak sunnah roh,
Keng tak nyaman pak. Tengki. Dan tahajud pak lain potong na pak. Robin lain. Tak tahajud ya. Ring tahajud menyaman orang teh. Pak menyaman orang teh. Duha sunnah Rasul. Tapi orang kesalakun Arab pak. Orang alebur alak obe. Bener. Tarawih sunnah Rasul. Ja sambian tak pati banyak tarawih. Buktena sambian lemili imam. Bener. Mon imam santa banyak mak mama. Bener. Mon imam yoker Fatihana. Bismillahirrahmanirrahim. Ngocak yang terabot. Billahi abid ya. Lari jadi imam boleh. Bener. Binaan ngocak ibu dia. Bener. Abah tok tak cocok imam bro. Baca ibadah senyaman. Lah nyaman kencer. Arab wah. Ibadah ngerti? Ngerti Sufyan? Toleh jong. Ring agak bini kayak nyaman pak. Abang tak percaya aja Sufyan. Buktikan nanti malam. Kalau ndak percaya, aja habis ke jompo. Abang ongguan bah. Tahu saudara Muhammad. Satu-satunya ibadah sing ngubah hukum Allah. Jadi kok tadi mana cara masak cara makan lagi. Takut si upah lapangan. Boleh syuting dia. Masuk ke YouTube diki. Madu ki besin. Apa burung yang cangguler. Satu-satunya ibadah sing ngubah hukum Allah dari ketusah ditikencaran se celeng ditipote si haram ditihalal. Rek akabin pak. Sufyan monta akabin. Jak jing jeting tanah. Sapre? Anis. Tusa tak tusa? Tusa tak tusa? Agunjingan. Haram tak haram? Haram. Ba mau nikah abin gila. Qabil tu nikaha. Watas wijah. Halal tak halal? Dari cetak sampai ke so. Siapa mau cak sosok ibu dia? Markan aja bersokoh. Sosok. Halal dari cetak sampai ke so. Kesoko. Nyeting kenjaran. Sofyan, oleh kecil dong. Ya. Ngabes binin bandai. Ngabes, kan ngabes. Senyumi coba binin nah. Kata Allahu lahu isrina darajatan. Oleh kenjaran 20. Ngabes coba. Ngabes 20. Coba abas. Abas. Senyum, nis. Dah 20. 20, ngabes 20. Nyeting. Pak bolo. Nyeting. Nyeting tanah jong. 20. Are pak bolo. Neket. Sebitek jong. Mere. Lah mau mere lah. Belum bolo. Tak langkong isa orang ke. Ada yang agak abin ke. Are mere belum bolo. Sekalian mudu kali. Satos. Apa lemon re. Dua kali, mau 3 kali ngalotor tuh sana. Pak kali tompes ben som jong. Mari jemo, Sufyan. Mari jemo. Iya, mari jemo jan. Saya ambil lagi sarang tadan dia sopir. Allah saudara Muhammad. Duh, tak langkung yang suara tanda Pak cek ring. Duh cek yang kui hari pun malam Pak. Mau tanggal telok Pak bulan sabar sampai makin kita istirahat Pak. Beri malam dari Penggalan modung. Pakai lakun pasuruan. Malam mak Anton nikah. Tanggi. Anton. Nikah. Tahu ki boleh. Ya Anton. Deki kadur atas laku tapote sampai tangkel bulu lekor. Siapa ngajak panen di budiro? Benih panen apa pak? Benih panen bokoh, panen kenjaran. Mau panen bersiap, jadi ya dim salim tepe siaran. Lalu selala Muhammad. Terus. Mau tak ke ketondum yan pak? Iya. Detik ni kan kenjaran. Bahkan para rabu sitong hadis. Ayyumam ra'atin farashat li zawjiha min tibi nafsiha. Ring bini pasir ya bisa bani kun mantan laju, mantan anyar, ada kapi. Keng mun ngalak kade, minta kade. Nes, minta kade ki malam. Ganjena. Pada ban omro. Pada ban mbian omro di mulai besar jadi terbawa oleh 4 juta. Oleh bagor sampean lele 15 juta. Detik sampean tak awat-ruat Sufyan lah ngocak. Ayo kak, apa? Omroh di roa berempang terbawa 4 juta. Lah omroh di malam lah gempang. Mangkan ring bini makro Anissa
wa yukrahu lizaujati ittihadus sarail lizaujiha. Makro orang bini ngangkui celana dalam. Makro bini ahli budi embo je. Maka lo tahu saya enggak makro ngangkui celana dalam roh. Ngangkui cawat makro. Makro manja makro ba. Beri kidul basit ya. Ning kita bre makro. Dia masih dah makro. Ngangkui samper segun tulis sekalian roh patemo. Ya. Roh lah. Aku lolong ibu di. Jangan pengalaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi ingat samanya mana orang akabin jong. Bedebak ton jong. Bener. Mbak iya mungkin nyara-nyara nyaman jong. Rok om kapi. Bener. Iya lencak. Rok badan. Kelemong. Rok om. Iya king senga. Cepon ring kona jong. Ring akabin re jong. Pada ben orang nompak perahu. Dia mering rompak perahu, mau di pinggir cong, tadi ombak cong, beda ombak, kita pati raja cong ombak cong, tapi temu cek beda ombak cong, ning eseker cong, depak kata se, masya Allah, pangki cek beda ombak raja kene masti mangki, mau di akabin nyara nyaman cong, nyaman, nyaman tak nyaman, nyaman, pangki cek temu beda masalah, bila di anak tong dua, temu orang laki kena, thank you pak. Iya nih kayak temu. Makan mau di masalah, manter masalah tak deti racun tapi deti madu. Amin Allahumma amin. Mangkana hari mangken sohibul haja. Selamat teh. Tegi pak. Nih kenyo predoa muka mantan si dua deti cudu baris intunjang ke atas akhirat. Amin. Nikah maka pas nang ke Albanjari. Esok kore. Sebab gue seneng pak. Mon acara walimatul orsi nikah nang ke Albanjari. Tengki. Dari di mere, Jong. Terapun, nang ke Albanjari. Kalau temangan, mantenan, syukuran, isambut kelaban, solawatan, bukan dengan dangdutan, bukan dengan lagu cinta satu malam, betul? Bukan dengan selimut tetangga indah. Insya Allah terapun barokah. Kemun nang ke orkes, wallahi tak barokah. Tidak mak berkelebuna, paklebun, lima kelebun. Pak Libun, ya semua orang Pak Libun. Kuligun ngebala Pak Libun. Urusin torok jabor ayat wallahu a'lam. Kulit tadi itu sepengira. Tinggi? Mundian nguceng gibasit benih Pak. Kun ngebala. Kemon orkes atangke Pak. Insyaallah akun jik bumi Pak. Paham? Mon nangka salawat Albanjari ma min baitin au mahallin idza quri'a fihi maulidun nabi. Tidak ada satu tempat rumah tempat mau dibaca salawat Albanjari, masya Allah, barokah tak barokah, mantan barokah tak barokah, salawat tak salawat, yuk jong, salawat jong, yuk jong, salawat Joko Tingkir jong, salawat Badar, bisa, tak bisa, masa tak bisa, kelas apa yuk, marah, bisa, salawat syifa kada. Allahumma sholli ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada jan abid cara mare menukar ya. Yuk tepu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. Bisa tak bisa. Thank you Pak. Abang kan mata nang jong mak tapu jong. Arab ah, meni bejer jong.
Abo, ada 500 lagi pak. Abo iring bener mantar barokah. Siap salawat. Terus korang. Ayo, ayo salawat. Salawat juga tingkir. Ambo bah marina. Ada si kocakan boleh re. Yuk. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nusantara, dadi wali dadi raja, dadi wali dadi raja. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nusantara, dadi wali dadi raja. Joko Tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga, wis masyhur ing Nusantara, dadi wali dadi raja, dadi wali dadi raja. Salatullah salam Allah ala taha rasulillah. Salatullah salam Allah ala yasin habibillah. Salatullah salam Allah ala taha rasulillah. Salatullah salam Allah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Legendane Joko Tingkir, Joko gagap segap dikir, status yatim piatu bisa sukses karena pituhu. Legendane Joko Tingkir, Joko gagap segap dikir, status yatim piatu bisa sukses karena pituhu, bisa sukses karena pituhu. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Nabi Muhammad. Salli wa sallim wa barik alaihi. Akun jik terap negana. Akun jik tak gerunjek. Rahmat Allah betoron. Amin. Mau kesedajan oleh syafaat akustik kaji Nabi. Amin. Seterakhir, setong deka saudari Anis walaupun sambil SPDI bukan jamin menjadi anak yang soleha. Betul? Ya, pesenah. Napa tu kesering bini? Allah tahjura fi rasahu. Mau ditering bini senga. Cek panyimpang di tempat tidur ni laki. Bener mah? Boleh buat tenten mun nyaden laki nah. Bener pak? Mun apa lomba laki na Anis bedak si laki-laki jiang. Bener? Senga jong. Saya pernah subyan melaki bedak bini dia. Ya, melaki bedak si glowing. Apa ongguan makin banyak orang bini si glowing. Thank you pak. Melaki pak jong sepaket paling muda Wardah berempat Basit Mansur 2 seket montro bag aglowing sagoni bada arkan berempat 500 nya penyaman ke bedek wayuyuyu apa ongguan bada selarangan boleh Pak Kelebun bada nyaman bedek no skin berempat Basit Pak 1.500 apa seroy budi Pak Pak montro apa dia mau bedek Wardah kan setahun Pak no skin Pak angkui telari temuan Pak yang lahir ke baca lang molos yang coba mesena saudari Anis senga cek kun popote muana tapi popote atena mun kun aglowing muana pote muana king tak pote atena kun matal ka aten lakena bener Pak candring bung baru nyor geding mon keluar cong kelari ke kerjeng mancing makaratin mon tak pelak cong lagi ini tidak jeng mancing jang anjaro polan tuan doan ketua rombongan ngucul pantun dia ngucul pantun kia mak tak kalah saing roah
Ada sejam selake batal bentalan. Ya Allah, tang bini minta si aglowing jan. Bang jol pantun nasi kuring patin aku wanangkah binin aglowing kin lakin atin talkah. Larang gelun Pak Juti 500 tak eseng kuning je. Saya ingat saudara Anis dan minyak angkuy serpot mengantisipasi di roa leer serpot dede serpot tabu serpot arapa Anis mai serpot sebab sukyan mong gedung ala tahun yang kapat tu dikit je abja akhirnya ibu diri aja pengalaman deh nyorsor ya nyorsor makan mengantisipasi di roa isiam leer room satrabiri isiam dada merom apel isiam tabu bunangkah isiam beban tabu babu kok kering Ica ringan MC gitu dari Jawa di mana kok Ica putih murah mangkan ring kedingan lah pada mengancam nambah ki mondok iluk-guluk bandri di Majong dari Jawa mana Jawa Timur mana mangkan ring perancak Masya Allah usus sering laki cepun debun ketua rombongan ki buruh Allah debu wa ashiruhun nabil ma'ruf Subyan kapolong Anis ya kalaban mapan betul saya Anis ya titik enjong Subyan jaga baik kalau bokolan je ya oh benin jaga bokolan je gabai duk-buduan iya setahun dua roh kana iya roh kan kabi beda cukup 2 anak setahun dua laki bini kan nyaman iya makanya iya cak sarkasar Subyan ada titik kesambian Subyan ingat ring laki mau sarkasar billahi tak kira burin jauh ring bini bener Pak salah kau katanya kembian gue Pak jadi man laki gitu Pak lah deti ring bini mon ring laki mon sarkasar kelun insyaallah tak kira burin orang bini pon mantir manfaat barokah pon punten Pak tanya banyak Pak pon pokol telok lah Pak ini Pak enggak pon mungkin orang mantir tabangki boleh aja saking pangkung kira ngetas ngalak sejam gue dah karena ibadah ya tahu diri makin kibasit ya makin ngejak terus tak asal terus ya selain kita ada nikah mantir barokah amin ya Rob barokan Fatihah barokan salawat barokan pengajian berdoa penyerpah kita ke mantan si dua ya Allah antara Subyan Hadi thank Subyan Afandi sareng raja Epon Anisatul Maulina mantir jadi judul baris itu nyakantos akhirat mungkin paringin tukar tauren solihat bisyafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.